Molweni, welcome to the second lesson of the week. Namhlanje sizothetha nge-place values. This lesson is mainly aimed for abantwana abafunda grade 4 to grade 6. Let's start the lesson. So, first of all, zintoni place values, ne? So, I think by now you should have already heard from esikolweni into yoba i-place value is the place or the position of a digit in a number, ne? So i-place value isixelela ngendawo i-digit eme kuyo kwintoni kwi-number, ne? So siyazazi mos ii-digits zethu. Ii-digits zethu are the units, ne? It's 0, it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. Those are our digits. Zonke ezinye inamba ezikhoyo, we create them using intoni i-digits. So this number that we have kule example yethu ingu-357. We call this number a 3-digit number. It is a 3-digit number because in a digit is a 3. Eyokuqala ngu-3, ibe ngu-5, ibe ngu-7. So inamba yethu ke ngoku xa siyibiza asizukuthi 3, 5, 7 siyibiza ngokwe-digits. Sizayibiza using intoni i-place values. La 3, the digit 3 is in the hundreds place. So xa simbiza la 3 sizothi 300. The digit 5 is in the tens place, ne? So o-10 abayi-5 basinika bani? U-50. So that digit 5 ungu-50. Then the 7 is in the units or the ones place, ne? So yena akatshintshi uba ngubani? Uba ngula 7. So uzoqaphela ke ngoku into yoba i-place values ziye zihambelane nantoni? Nee-values. Now, lo 357 siyakwazi ukumfaka kwi-place value table, ne? I-place value table is used to categorize ezi digits zethu. Is to show that u-3 ukwi-hundreds, u-5 ukwi-tens, u-7 ukwi-units. It also helps us to be able to say the number 357. Now, as I have mentioned, into yoba place value uhambelana no value. Yintoni ke ngoku i-value? Andithi besithe i-place value, it's the position of a digit kwi-number. Andithi? Now, le place value ihambelana ne-value as uba benditshilo. So the value iyasixelela how much the digit is worth. It tells us how much the digit is worth. I think ndenze i-mistake up, ne? So la 3 because of ba ebepha kwi-hundreds, i-value yakhe izoba ngu-300 as uba uyibona apha, ne? Izawutshintsha ke ngoku obviously i-value ka-3 because if lo 3 ebekwi-tens, i-value yakhe ibizawutshintsha ibe ngo-10 abayi-3, which is i-value yakhe ngoku ibizaba ngubani? Ibizaba ngu-30. But because lo 3 ukwi-hundreds, we say we have 300s. Therefore, i-value ka-3 ngoku kule number ngubani? Ngu-300. And then i-value ka-5 ngubani? Ngu-50 because yena ume kwintoni? Ume kwi-tens. Then the value of the 7 is going to be 7 because ume kwintoni? Ume kwi-units, i-ones, ne? So o-1 abayi-7 basinika bani? U-7. O-10 abayi-5 basinike bani? U-50. O-100 abayi-3 basinike bani? U-300. I want to go back to the previous slide so that uyibone le nto ndithetha ngayo, ne? So here you can clearly see that we have o-100 abayi-3 abazosinika bani? Abazosinika la 300. And then we have o-10 abayi-5, that being the ntoni? The place value. O-10 abayi-5 i-place value, but the value izaba ngubani? Izaba ngu-50. And then the 7, u-7 ukwintoni? Ukwi-units, ukwi-ones. So sibala o-1 abayi-7 abazasinika i-value engubani? Engu-7. Let's look at another number, ne?
So here this number sizodiscussa i-place value and i-value ngexesha eliyi-1. So we have a number that has been made up of 4 digits. We have 1, 6, 0, no 2. Ne? So we call this a 4-digit number. A 4-digit number iba kwi-thousands, whereas a 3-digit number iba kwi-hundreds. So the digit 1 is in the thousands place. Therefore, the value is going to be 1,000. The place value is thousands. Andithi? The place value of the 6 is hundreds. But the value, ngenxa yento yoba la 6 ekwi-hundreds, i-value yakhe iba ngubani? Iba ngu-600. The digit 0 is in the tens place. O-10 abayi-0 bakunika bani? U-0. So the value of u-0 is always 0. Then we have the 2. The 2 is in the units okanye the ones place. The ones place sibala ngobani? Ngo-1. So the value of the 2, it's going to be 2 because sibala ngobani? Ngo-1. Now let's put the number into intoni? I-place value table. U-1 ukwi-thousands. I-value yakhe ngubani, as we said? Ngu-1,000. U-6 ukwintoni? Ukwi-hundreds. That is 100 abangaphi? Abayi-6 abasinika i-value engubani? Engu-600. Then we have i-tens eziyi-0, which is zosinika i-value engu-0. O1 abayi-2 okanye units eziyi-2, i-value izaba ngubani? Izaba ngu-2. Now let's look at more complex numbers. U-A, it's 204. I used numbers as no 0 kakhulu because abantwana, they tend to make a mistake xa esithi umntu okanye utitsha wakhe sithi bhala u-204. Amphose la 0 because aka-understand into yoba u-0 is something called a place value. Ne? Not a place value, sorry, a placeholder. Ndiphazamisekile. So la 204, uva u-200, uphinde uyova u-4. Andithi, that means i-tens place azinanto. That is why kufakelwa u-0 phaya, to show that it-tens azinanto. But la 0 becomes a placeholder. Igcina la ndawo yentoni? Ye-tens, ingalahleki. So that umntana angabhali u-24 instead of 204. Same applies 3076. Sine thousands, asinazo hundreds, sine tens, sibe nentoni? Sibe ne-units. Ne? So, u-3 goes kwi-thousands, la 0 must be written for ukugcina indawo yentoni? Indawo ye-hundreds, ingalahleki. Then u-7 goes under i-tens because ungu-70. I-units zethu zibe ngaphi? Zibe yi-6. Number C is 12,300. We don't have any tens, we don't have any units. 12,000. U-12 wenziwa ngu-10 kunye nabani? No-2. So la 12 ka-12,000 tells you have 1 okwi-10,000s. Njengokuba u-12 eyenziwa ngu-10 nangu-2. La 1 ungu-10,000. Kumele la 1 ka-10,000. And then u-2 abe kwintoni? Abe kwi-thousands. And then we have i-hundreds ezi-3. We don't have any tens, we don't have any units. Therefore, sifaka ntoni? O-0 bethu kwi-tens nakwi-units for ukugcina indawo ye-tens nokugcina indawo ye-units. Then we have 7,000. 7,000, we only have intoni? 8,000s. Andithi? So we put 7 under i-thousands zethu. We put u-0 for ugcina indawo ye-hundreds.
we put u-0 for ugcina indawo ye-tens, we put u-0 for ugcina indawo ye-units. Then we have E, which is 103,912. So E is a 6-digit number. And ke ngoku xa ndithanda ukuthi sizibiza in sections. Eli nani silibiza in sections. Siyabona mosapha ecaleni 103. So siqala ngayo 103 sithi 103,000 because ulandelwa zintoni zii-digit eziyi-3. That's why sizothi 103,912. We have 103,000. The 1 yasixelela 100,000. 0 kwi-10,000s, u-3 ungena kwi-thousands, 912. Then we have 900 oya kwi-hundreds, u-10 ozoya kwi-tens, no-2 ozoya kwi-units. Then we have u-34, the last number, u-34. U-34 is a 2-digit number. Uyava nawe 30, ukuze ufumane u-30 you need uba ubale ngubani ngo-10. Andithi? So that means la 3 goes straight under intoni, under i-tens. And then u-4, xa ufuna u-4 funeka ubale ngantoni, nge-1 okanye ngo-1. La 4 wethu uzohamba ayongena kwintoni, ayongena kwii-units.